НАСА мамандары күннің бетінде лапылдаған қызыл жалын туралы кадрларды жариялады. Ерекше құбылысты Ақш ұлттық ғарыш агенттігінің обсерваториясы түсіріп алған. Суреттерде күннен тараған плазмалық сәуле бейнеленген. Оның ұзындығы рекордтық қашықтыққа, яғни миллион шақырымға дейін жетеді. Отты тарамдар кеңістікті секундына 1500 шақырым жылдамдықпен кесіп өтіп, жұмыр жерді жанап өткен. Ал адамдар күннің осынау жалынды соққысын тіпті сезбей де қалды.